Learning Khmer. Lesson topic, Kitchenware Basics. Chan. A plate. Chan cơm. A bowl. Pênh. A cup. Keo miền đầy. A mug. Keo. A glass. Chan trộp pênh. A saucer. Xong. A fork. Slap pria. A spoon. Slap pri cà phê. A teaspoon. Slap pri bài. A tablespoon. Cầm bịch. A knife. Cầm bịch bự. A butter knife. Chồng cây. A pair of chopsticks. Cần xanh chụp mọt. A napkin. Cầm ráo trộp chan. A placemat. Cầm ráo tổ. A tablecloth. Chnang. A pot. Kteh. A pan. Kteh chiên. A frying pan. Chnang tôt. A saucepan. Cùng rộp. A lid. Cầm xêu. A kettle. Bàn tè. A teapot. Keo tịch thùng. A pitcher. Tha. A tray. Chan cơm សម្រាប់ដាក់ម្ហូប. A serving bowl. ស្លាបព្រាសម្រាប់ដួស. A serving spoon. ជ្រុញ. A cutting board. ឧបករណ៍បោះសំបក. A peeler. ឧបករណ៍កោស. A grater. ប្រដាប់វាយពង. A whisk. ប្រដាប់គោ. A spatula. វែកសម. A ladle. ដង្កៀប. A pair of tongs. ពែងវាស់. A measuring cup.
ស្លាបព្រាវាស់ A measuring spoon. កន្ត្រងចម្រោះ A colander. តម្រង A strainer. ថាសដុតនំ A baking sheet. ចានដុតនំ A baking dish. ចានគុំលាយ A mixing bowl. ឈើកិនម្សៅ A rolling pin. ស្រោមដៃ An oven mitt. អាវអៀម An apron. កន្សែងផ្ទះបាយ A kitchen towel. ដបរោយអំបិល A salt shaker. ដបរោយម្រេច A pepper shaker. ក្រឡ A jar. ប្រដាប់បើកកំប៉ុង A can opener. ប្រដាប់បើកដប A bottle opener. កម្រាលទ្រាប់ចាន កន្សែងជូតមាត់ កន្សែងផ្ទះបាយ Want to remember these words forever? Go to FlashcardsLuna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.